Caij nyoog sij hawm mas twb ntev heev los li lawm, mas nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd ces kuj yog ib lub sij hawm muaj muab tej neeg phem tej yeeb ncuab tua tua neeg rau ub rau no, thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm ntawd mas muaj ntau haiv neeg, lawv yeej tsim txom cov haiv neeg tsawg, thiab lawv yeej tsim txom cov haiv neeg uas tsis khov tsis muaj peev xwm dab tsi li. Tib lub caij nyoog sij hawm ntawd los peb Hmoob kuj yog ib pab haiv neeg tsawg uas raug luag tsim txom ua ntu zus thiab. Yog li no thaum Hmoob paub hais tias raug kev tsim txom dhau lawm, tsuas muaj tib txoj hauv kev uas lwm leej lwm tus yuav tsim txom tsis tau yus. Txoj hauv kev ntawd ces yuav tsum yog yus yuav tsum paub tiv thaiv yus tus kheej thiab yuav tsum tua tus yeeb ncuab li tus yeeb ncuab tua yus, yuav tsum tsim txom tus yeeb ncuab li tus yeeb ncuab tsim txom yus thiab ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces thiaj li muaj ib tug xib fwb Hmoob, nws yog ib tug xib fwb uas txawj txuj ci tes taw ntaus nrig lauj xeeb, muaj peev xwm txawj txuj ci khawv koob tua ntaj ntaus tes taw.